Ou te faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, o fea lava se vaega o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai le tatou faasalalauga, fiafia lava le agaga e faafeiloai ma faatalofa atu ia i lenei vaega o le aso. Malo le soifua, malo le lagi e mama. O le auaunaga masani a le TV Samoa e Seniko nei, ia aua lava lau fita faafofoga i mea foi o tutupu i si o tatou atunuu, ia aemaise foi o Amerika nei. E faatalofa atu i ao sinasina o lo tatou atunuu, i o tatou tamā ma tinā matutua o lo o tapuaia pea faiva feagai ma si o tatou atunuu o Samoa. Ia, aemaise foi o le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga o lo o faanonomanu ma tulivae i le Atua, ia aua manuia o Samoa. Malo le pale, malo le sui. Ia, ou te faatalofa foi i paaga masani o le tatou TV, ia lenei foi vaega o le aso. Ia, aemaise foi o e o lo o faafofoga mai, ia i lenei foi taimi ma lenei vaipanoa o tatou i ai. O le faafeiloai atu i paia o le aufaigaluega, e toe manatua foi le susuga i le faafeagaiga ia Salesa, o le susuga i le faafeagaiga toeaina ia Salesa ma le faletua, ia i North California. Malo le soifua manuia i lau susuga i le toeaina, faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Sausage ma le faletua, ia ma le paia o le Ekalesia, malo galulue. Ou te fia faafeiloai foi i paia o le aufaigaluega i si o matou Matagaluega i Amerika nei o le EFKS, susuga i le toeaina ia Faatonu ia Makerusa Polosano ma le faletua ia Faatea, ia aemaise foi le susuga i le toeaina ia Saitumua, ia ma le faletua ia Rosa, susuga i le toeaina ia Leaoga Tanuvasa, ia ma le faletua ia Carol, ma le mamalu o le aufaigaluega si o matou Matagaluega i Amerika, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia aemaise foi le susuga i le si o matou tama, ia Tiakono Toeaina, tama o Tiakono le Afioga foi ia Feagaipupu Taavao, ia malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia agalelei pea le Atua maua lo outou malosi, ia aua lo outou valaauina. Ia, o tele lava nai mea o tutupu i Samoa i lenei vaitau, e le o toe po se lilo. Ia i le faafofoga maimoa ma le a si o tatou atunuu i mea o lo o tutupu mai i Samoa, e maua le avanoa e faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Kersoma, ia aua lava lau faafofoga i mea foi ia o lo o tutupu mai. Ua le mautonu le atunuu. Ia talitonu, ia e maua sina tala, a la tatou o e ta atu le pese lea. E momoli atu ai alofaaga o le tatou TV Samoa, ia i o tatou tamā ma tinā matutua o e o maua i gasegase o le tino, pei ona masani ai le tatou polokalame, ia fia momoli atu se pese, ia e fai ma vai malu i lau faafofoga, a o feagai ai ma tigā, ia ma mafatiaga o le tino. Tatou tamā ma tinā matutua, le gata i lea, ia e oo lava i alo ma fanau. Pese lea, mo outou uma lava. Take a short break. We shall return. E tupu le mafanafana i le taulogologo, Ae mate le faatuatua pe a aafia lagona. O fatufatuga, i upu, fati, ma lagona o pesega e momoli atu ai se feau. Se loto ua aafia, faamagalo mai ita. Se aiga ua toe faatasi, faafetai alofa natia ua tau lou ai. E tumanu ae le tu logologo, Momoli atu e savili iuleo a o e faalogo. solia ou tofaga. Suiga o le lalolagi e le tumau e maatiati. So se tautai poto e taliu i le maasiasi. O tapuloga veve a o lea ua faifai tetele. Ua le tatali vai sinago ma ua malepe. E le o se tamafai se i taua o ao mai. E ilia foi tino e manuia taamilo. O au i la fatu gagana ia o le poisa. Mua mua outou i ou ala. Ola i faigata e tua i manuia. A mavae o afa soso o mamanino. O lau tautinoga ma upu o si au tautoga. O au o lou fatu ma lou ola. E le o se tamafai se i taua o ao mai. Ne ilia foi tino e manuia taamilo. O au i la fatu gagana ia o le poisa. Mua mua outou i ou ala. O au i la motu gagana ia le pogisa. Mua mua outou i ou ala. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Tusitala, ia po o lau Afioga foi i le Peresetene o le tatou Media Samoa. Lagi, malo le soifua manuia. Ia te au Tamaitai, malo le lagi e mama. Soifua manuia foi Tuilaepa, lau susuga Tuilaepa, ia po o lau susuga foi i le Tiakono Toeaina. Muamua ona faamalo atu foi i tofiga ua valaauina ai lua foi tagata aua tautuaina o le Ekalesia. Ia faatalofa atu foi i paia ma le mamalu o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei aso. Ae muamua ona ou faamalulu atu ona o le tulaga foi na i ai e le vaiaso talu ai, ia o mea lava faapenei, le maua po o le po o le itu nei po o le ina le itu, ia mo mea tau tekinolosi, e i ai lava mea tutupu faapena. Moi lava. Malulu atu ai. Faafetai, Tailagi, o lea ua e faapai i le tatou atunuu, ia ua masani lava tatou ia, lea lava e malamalama le atunuu ona o tulaga faapena, faafetai. Ia, Lagi o le a ta fai mea, tala mea faasolo. Ia, tatou amata mai Lagi i le fagota lea na sola i le vaiaso lea na tea nei faamolemole. Po o le a se fuafuaga a leoleo po ua maua pe leai? Ia, lelei. Ia, ou te iloa mafua ua tou silafia ia le talaaga o Lauititi. Tualima, e le se tagata foi faatoa sola mai tua i Toese. Ia, o le vaiaso talu ai, ia lea na aumai ai ia le a foi nei, ia le ia le valaau foi a le Matagaluega o Leoleo moomia le fesoasoani a le atunuu i le toe tausailia lea o Lauitiiti. Ae mo le silafia, pau le tulaga lea na faamanino mai e le Komesina, e le mafai ona faailoa mai le mea tonu o la ua latou iloa ua i ai. Ai o pau na o le se tala lata mai, o la e ua iloa e leoleo, po ua silafia e leoleo le vaega o lo o lafi ai po o lo o i ai ia Lauitiiti i le taimi nei. Lea foi la ua aumai e tua ma le lapataiga i le atunuu e solitulafono ia le faalafiina po o le nanaina o se pagota e sola atu i tua. Ae o le talaaga lava ia o Lauitiiti, ia, te iloa ua silafia uma e Samoa ia Lauitiiti, e le fou le tulaga ua sola mai ai i tua. O le tausaga manatua ia se tasi o faalavelave matautia lea foi na oo ai ni tulaga foi lea ua afaina ai le tulaga foi lea le atinae o tagata tafafao mai fafo ona o le faalavelave na tulai mai i le 2015 lea na faamalosia ai ia ma saisaiina foi se tulou e Lauitiiti ia se ulugalii foi lea tafafao mai Ausetalia i se tasi o mataaga i Siumu. Ia, o i ina la lea na tu toe maua ai loa la lea o le faasalaga lea na tuu i ai e le Faamasinoga e 18 tausaga e loka ai. Ae mo le silafia, i luma atu o lena 18 tausaga i le tasi i le 2016, o la e foi e tuli isi ona moliaga, o la e foi e i ai isi faasalaga e tele foi tausaga. Ia faaopoopo atu loa lea ma le 18 lenei, sa tatau la ona magalo mai tua i le i le 2027. Peitai, ina ua tu mai le faasalaga lea a le Faamasinoga i le 2016, ua toe faaopoopo ai la isi ona tausaga. O lea la na faamaonia mai e le Komesina faatoa magalo Lauitiiti i le 2071. Tusa la o lea lava e faitau le 40 tausaga lea totoe o Lauitiiti i totonu o le falepuipui. A o le taimi nei, o lea ua maua mai le tala, o la ua latou iloa le vaega o le atunuu o lo o i ai ia Lauitiiti. Ia manatua foi la o le faafofogaaga, o lea ua sola Lauitiiti i tua. A o lenei lava e tausaili le mea ua oo i ai ia ia tatou tama foi lea o John Lee, ia mataulia lea o le a alu le 5 tausaga o tausailia lava. Ia lea la ua toe alu atu i tua ma Lauitiiti. Ia talosia. Talosia ia, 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 ia sao le faamatalaga ua tuu mai i le atunuu, ona o la e iloa uma lava ma silafia e le atunuu. Ia, o se tagata matautia i se tulaga foi lele e tatau ona faaeteete i ai le atunuu, ona e le fou iā Lauitiiti le sola i tua. O le 2020 lea foi na toe molia atu ai ia le faalavelave lea na tupu mai loa atu, ou te iloa foi na e silafia e le atunuu, lea na osofaia ai se faleoloa o se alii mai Saina, ia faapena ona saisai ia le ona le faleoloa, ia faaoogalima foi i tulaga na oo i ai. Ia o moliaga uma la ia na tuufaatasi, lea la saunoa mai le Komesina, ia ua faaopoopo faaopoopo. Ia o le 2071 faatoa faamagalo i tua ia ia Lauitiiti. Ae manatua foi, a tuli le faasalaga o le tagata, a maea le 10 tausaga, ia e agavaa foi lea i le palola. Ia a o le tulaga faapena, e fua le palolo i tua i le tulaga foi lea o le matuia po o le ogaoga o le o le soligatulafono. Ia pau la lena o se tala lata mai le Komesina, o la ua latou iloa le mea o lo o i ai ia Lauitiiti. Ia ae le mafai ona faaino mai foi le faalauaitele ona o tulaga foi lele e tau mai i luga o le media po o social media, ia e o atu ua leai foi se isi. O le popolega la lena ia o le faalauiloa foi lele na fagatonu o lo o i ai, ae la ua latou silafia ma ua nofo sauni foi latou i ai i le taimi e alu ai se latou osofaiga foi lea toe aumai ai. O lona uiga, a toe maua foi lele ua toe taofia mai ia ia Lauitiiti, o lona uiga o le a toe i ai foi isi moliaga faaopoopo, o le sola mai lea i tua o le falepuipui, ia ua atili ai ana umi ona nofo sala i totonu o le toese. O le isi tulaga na fesiligia, pe faapefea ona sola i fafo Lauitiiti. Absolutely. Ia a ua oo le tatou le tatou falepuipui i se tulaga ua ia ese le matagofie. O tulaga foi lea e tau faa-Palagi o se state of the art la ua i ai le tatou falepuipui, ia lea ua sola mai tua, pe faapefea la ona sola mai tua. O le tali na aumai e le Komesina, o lo o masalomia, o le upu lea na faaaoga, o lo o masalomia, o le taimi foi lea na fai ai latou polokalame foi lele o le ola toe fuataina. Pei la o se taimi le o le o i ina le va la lea na maua ai le avanoa lea na faigofie ona sao mai fafo ia ia laitiiti. Ae manatua foi, o polokalame nei, e le o mai fafo. E feoai ai i totonu foi le o le falepuipui faatino polokalame. Ia a o le ala e fesiligia, faafefea ona ona sao mai fafo ia laitiiti. Ia o lo o i ai lava masalosaloga i tulaga faapena atonu foi o i ai se isi o lo o galulue faatasi ma laitiiti. Ia po o se tulaga faapena, ia na o masalosaloga i le taimi nei, a o lo o faaauau ia sailiiliga ma suesuega a Matagaluega o Leoleo i le mataupu lena i le taimi nei. Faafetai Lagi. Ia, ua matauina foi lea le o lea e aumai lo outou finagalo e manaia le falepuipui o Samoa. Ia, a o le matou vaavaai atu i Amerika na faaali mai e $2 miliona lea e galu ai. A o le matou vaavaai atu i Amerika nei, o le pamoa le mea. Ae faafetai, faafetai i le, i le, i le, i le tatou news ma le fagota lea. Lagi, a... E matuia ia aga a le pagota lea na fai, ae le tasi pe faalua ua faatele. Ia e pei o le matou matau atu le faaaliga mai o le falepuipui lena, ia o le matou vaavaai, ia o lena. O se fai sau saunoaga Lagi i le si alii mamalu foi o le Malo lea na tagata valeina e le, e le Saina i le vaiaso earlier this week, ia last week, i faamolemole. O le a tulaga ua i ai? O se faalavelave faateia ai foi le atunuu, o nisi e faapea mai, ua pei na maota tifaga e matau ai ituaiga uiga lea ua faatino o lea ua tulai mai i totonu o Samoa. O se sega, ia na le O le faiga lava e ona le faleoloa, ae foliga mai o se faalavelave domestic, o se domestic violence foi lele i le va o le Saina ia ma le sa avea ma ona faletua po o lona toalua muamua. Lea la na nofo ai loa, ai o faifaipele i finauga po o le a se mea na tulai mai totonu o le faleoloa. Na mafua ai ona valaau loa e se tasi o teine faigaluega ia le fesoasoani a leoleo. Lea la na agai atu loa i ai leoleo mai i le outpost lea i Faleata. Ia o i ina la e toatolu leoleo na agai atu i ai i le valaau lea mo se fesoasoani, ia peitai e o atu e fai fesoasoani, ia ae o atu ae tupu ai loa le faalavelave. O le laau malosi po o le fana na faaaogaina e le Saina, ia e faatupu ai le faalavelave. O le Aso Faraile lea i le itula e 2 na tupu ai le mea. Ia na oma lea ona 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 faaomanua i le i le leoleo. Ona afio lea i totonu o lona faleoloa ma loka mai loka faatasi atu ai ma le a foi nei ma le tamaitai lea sa tupu ai ia le faalavelave lea na mafua ai po o lea na feeseeseai ma le Saina o lou toalua muamua. O i ina la lea na o le lua na tupu ai le mea afa le fitu po faatoa mafai ona malie mai le Saina e sau i fafo. Leai se faalavelave na toe tupu ai ae sa faaaoga e leoleo i lea taimi ia tagata faigaluega mai se tasi o kamupani Saina i inei faatasi ai ma sui mai le ofisa o le ambassador Saina e taumafai foi le faaliliuina tala pe faa o le translator i le va o le Saina ia ma leoleo ia mafai ai ona ona filemu se taunuuga o lenei faalavelave. Ae o le na manua ia o le Aso Toonai na faatino ai sona taotoga ia ma o le taua mai foi e le Komesina ia ua faasolosolo manuia le na afaina. Ae o le Saina ia o lo o taofia i lalo o le vaaiga a leoleo. E le gata la e foliga mai e tele ni tusi saisai faasaga i le Saina e le i mafai ona auina atu i le Saina muamua, ia a lea foi maua ai, ia e i ai ni laau foi lele faasaina i totonu o Samoa, laau malosi, pe le i laiseneina, ia o lea na maua mai ai i o le fale o le Saina. Ia ou te iloa o le vaiaso fou le faatoa amata ai matou faamasinoga. Ia o lona uiga o se taimi o le vaiaso fou o le a tulai ai le Saina e tali i moliaga, ae ua molia o ia i le taumafai lea e faaoo le maliu i se tasi po o le attempted murder. Oh, faafetai, faafetai Lagi mo le information. Ia o lea lava e le mautonu le atunuu po o fea le vaega faaupufai o lea, o lea mautu le vaega e agaia le Malo. A o fea le vaega lea e run ina le Malo i le taimi nei ona o tulaga ua aliali mai. Ua faatuiese le Palemia i le atunuu ona o le vevesi a le vaega a le FAST. Se i saunoa mai faamolemole Lagi i lea vaega. Ia, e sao manino, mataulia foi, e sao lava lea ua aveese le Vaega Faaupufai o le FAST le Palemia ma nisi foi o Minisita e toalima mai le latou vaega. Peitai i le Palemene i le Aso Lua, na manino ai i ina le tulaga foi lea na faamanino mai, e mafai ona aveese foi lea mai le Vaega Faaupufai, ia e le mafai ona aveese mai le tulaga tofiga lea i ai le Palemia. So lea foi la na manino le saunoaga a le Tamaitai Palemia se tasi o faatalanoaga o lo o tumau e le mafai e le Vaega Faaupufai o le FAST ona aveese i latou. Ia o le taimi nei, o lo o faaauau lava ia le tulaga foi lea o le taitaiina le Malo e le Afioga ia Fiame faatasi ai ma le Kapeneta. O latou ua uma ona avatu nisi e sui tulaga i isi Minisita ia ua faamalolo. So e le o i ai la se tulaga foi lea faapea mai ua leai se faigamalo. O lea lava o lo o i ai le Malo i le taimi nei, ma o le E Lagi? Ia. Faafetai. Se i ua involve ia le aufaigaluega a le Malo i polokiki. Is that right? O le a le mea ua oo i ai? Faauma mai ta polokalame. I, ua faalogo lea ua ua ka ua involve ai ma tagata faigaluega a le Malo. Ia. Sa i ai le fonotaga foi lea a le a le Pulega o Tagata foi lea faigaluega po o le PSC. I. Fautuaina ai le aufaigaluega ia mamao ese mai polokiki. Ia. Polokiki ia lau polokiki. Ae mamao, ia lea foi la na toe saunoa i ai le Palemia i totonu o le Palemene i le tulaga lava lea. Malo faafetai. Taatia polokiki e polokiki. Ia pei o latou e tua atu i ai le Malo. Moi lava. Ua, ioe, ia na la sa faalaei au ai ma tulaga faapena foi lele i le aufaigaluega a le Malo. Sa e e faata e e faaalu pea latou galuega. Aua ne i i ai se tulaga faaituau. Ia lava. Faatino pea latou tautoga. Faatino na latou pitolaau. Ia taatia le polokiki polokiki. Ia, faafetai. O le lagi toe tasi atu fesili lea, ona ua ua e ua amata ia campaign o o palota i le 2026. Pe I. I suafa o i latou ua amata ma faapena ae mataulia. O Oketopa faatoa tatala ai ia le le lesitalaina o sui tauvaga. Oh. Ia Oketopa, ia le toe mamao. Ou te iloa isi itumalo, ia lava tai lua tai tolu na po sui faatutu taimi nei. A o le tulaga la ua i ai mai, o le tagata e muamua i vaega fai, o le tagata foi lea e talia vaega faaupufai. O le tauvaga tautuga la mea la e fai taimi nei. A la so finagalo. A tuai atu le isi, ua ave e le vaega faaupufai le isi. Ia ua sau loa le tutoatasi. Se fai se, oi, Lagi ua ou lave tala. Se mai lava sau faamatalaga vave lava i le Vaega Faaupufai fou lea e faatu mai o le Tumau Pule. O le a tulaga ua i ai pe ua oo mai i faamolemole? Ia, o la ua uma ona ave le latou tusi o le Fofoga Fono, faailoa i ai latou, ia mataulia la o lea e le i resitalaina. Ia o le tulaga lena ua i ai le latou vaega e foliga mai, e fiafia latou i le ituaiga system lea e alu ai le tou atunuu. Ia lua ia fale, lua itu, le le lua houses. O le Palemene muamua, 11 sui, a o le fale lona lua, ia 39 maua ai le 51. A o le tulaga la o le filiga mai le 11, e le o manino la i le taimi nei. O le latou anavatau la na tasi sina vaega o le anavatau, o le isi vaega o le anavatau, e mananao foi lele ia fitu sui e fili mai ai le ao o le Malo ma sui ao. E tatau ona fitu latou i totonu, tasi sui ao, ia tasi le ao o le Malo, ia ma sui ao e ono. O le tulaga la lena e i ai, ae manaia aua o lea e maua le avanoa i le aso fou e talatalanoa ai foi ma le Taitaifono. E manaia faamanino atili atu ai la le tulaga lea o le latou Vaega Faaupufai. Ia, ua lelei faafetai. Faafetai lava Lagi. O le a se reaction a le atunuu i le mea lea e tupu mai nei ona o le vevesi o le Malo? Is everybody okay? Ia, o lo o lelei mea uma, sa expect e i ai se tulaga foi lea vevesi i le amataga o le fono o le Palemene i le vaiaso fou, peitai, ia, tulai mai le Afioga i le Fofoga Fetalai i se tulaga mataina, aua ana le lelei le faafoeina o le o le Fonousu a le Malo i le la vaiaso, ia e le lelei foi se taunuuga. A o le taimi lenei, ia ua toe foi lava le atunuu i mea tuai, e ui lava o lo o i ai le tupuga i totonu i inei, ia a o lo o faapena ona solosolo manuia mea uma. Ia, faafetai Lagi mo le tatou news i lenei aso. Viia le Alii ua tatou feiloai foi. Ia, ae faafetai lava mafuta mai, ia, aua le faafofoga a le atunuu. Ia manuia tele toega o lenei vaiaso, Lagi, i feau ma galuega. O le a mea e te soisoi ai Lagi? O e kau run po Ia, faafetai. Ua faafofoga le atunuu i le faasoa ma le tamaitai ia Lagi Keresoma. Wow! O le taulealea foi lea faapea au tasi le mea lea na loka ai. A o lea o le taulealea lea o Lauitiiti, lea ua sola i tua. Ia, le, oka. Ia, 20 71 te faaopoopo mai isi tausaga. O uiga o le 20 300, ia, e tatala i tua pe a toe maua. Ia, mataulia foi o le, o le uso lea lea na tauvalea ai lava Samoa i turisi i lana faaolima ma tulaga ia na fai i le i si toeaina foi lea o le turisi ma lona faletua. Saisai si toeaina, ia ae faamatamata, ae fai mea valea i lona faletua, ese le tautia o lea ituaiga mea na fai, tauvalea ai Samoa. Ia, ua tatau lava ona fai se tulaga. O le si leoleo lea na faga e le Saina, vaeane le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, lea ua faafofoga le atunuu o lo o manuia. Faafetai i le Atua ua fesoasoani manuia le. Ae pau lava le mea ou te fai atu ai lea, ua lona fesili i le tamaitai, ae ua faalogo na ua malie lava le finagalo o le Saina e sau i fafo. E tele mea o le sau i fafo, leai se mea na fai ai, ae escort lelei e le taavale a leoleo le avega i tua i Tafaigata. Ia o fea ni mea ua faapea? A o leoleo Amerika, ia e leai se avanoa. O le matua sasa foliga i lalo o le palapala ae faafetai o lea ua ae foi lea vaega o lo o fesoasoani manuia si leoleo. Sia foi alii mamalu o le Malo, faafetai i le Atua o le o ia aua lava ia tulaga faapea ia faapea le faletua ma le nofoalo. Ma tatou te fesili faapena. Faafetai i le Atua o toe maua le malosi. Ia, masalo pau ia o le tatou talo mo le tatou atunuu i tulaga ua i ai. Ua le atu fesili po o fea tonu le vaega lea ua run ina nei le Malo. Ae mataulia foi le tatou Palemia, Tamaitai Palemia ma lana saunoaga i le taimi ua sola, o le Tulafono, a, Tulafono o le mea taua. A lea e i ai le Tulafono ua malamalama ai le atunuu, e le mafai ona e uua se tofi pe a leai se vaega fai i totonu o le Palemene. Ia, ae faafetai foi i le tatou Fofoga Fetalai, vaai, ua le tele tala i le tatou Fofoga Fetalai, leaga e faigata le faatoatoaina o le atunuu i mea tutupu. Matou iloa Samoa e i ai le pride foi lele. Ia, ae faafetai i le Fofoga Fetalai, tatou viia le, ia, le susuga i le Papalii, le Malietoa, ona o le faatoatoa ma le tofamamao ma le faautautaga, faatoatoa ai le fono usu a le atunuu i ona manatu ma lagona. E ese le manaia, aua o le mea lena ia sa faatali uma le atunuu, ta fefe se vevesi e tulai mai i le vaiaso na tea nei. Peitai, lagi lelei mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Momoli lona finagalo agai i le Fofoga Fetalai, faaali mai e le Fofoga Fetalai ia le filemu o le Alii. O lea na iu manuia ai fono a le Palemene i le vaiaso na tea nei, viia le Atua. Ia, talo pea mo Samoa. E le aoga ona tatou tusitusilima, e le aoga ona tatou faapea o ai lea, o ai lea, o ai lea, ona tatou tatalo i le Alii. Le isi lea mea, na o le isi lea mea ua matele ai Samoa. Tiga na iloa sese ae fai mai o le finagalo o le Atua. Tau soo le finagalo o le Atua. Tau soo le suafa o le Alii. Ia, e fesoasoani mai le Atua. A la e iloa lava e sese, ae tau lava suafa o le Alii. O isi ia mea ua matele tele ai le tatou atunuu. Moi o tatou tagata kerisiano. A o le tau soo o le suafa o le Alii, ia ua le misia. A la e sese, a la e agasala. Ae tau lava le suafa o le Alii e alo ai, fai ma alofaga, ae faafofoga le atunuu. Samoa, ia e le ulagia le suafa o le Atua. Tatou tagata kerisiano, afai agasala, tatalo mo faamagalo. Ae le o le agasala ae tau mai le suafa o le Alii e alo ai. Faamanuia Samoa, le alofa o le Atua. Take a short break. We'll be right back after this. Everybody say yeah, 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 everybody say yeah. Say I wanna make, ai me mai fapaleni, le o koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. Say I wanna make, ai me mai fapaleni, le o koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. O e ke vave e gase, au fefe kai e piko vale, vakasi la ka vale, o e i lo fale. O e ke vave e gase, au fefe kai e piko vale, vakasi la ka vale, o e i lo fale. Se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aule me, ai lue mai fapaleni, le u koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. Se aule me, ai lue mai fapaleni, le u koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. Se la tupulanga se va mai faatama, ai au fau e pupu ai lo olanga, vai musika ya tatamana i tama, Tupulanga se va mai faatama, ai au fau e pupu ai lo olanga, vai musika ya tatamana i tama, Se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aule me, ai lue mai fapaleni, le u koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. Diva lelei ma vaai au maka o lele ua laulaua kagaka ma saasao mataoa Ko streaming se au kaga au masese mai luga o le foloa ae faafu lou au Samoa I le lau kigo masomasoa ko kukegeke gasi ofe mai mala tele o ai lau igoa Nei mai i lau piko ka o kaigu lau fale Samoa o le a faasiva i le makafaga ma liuliu ai la siga vaemoa o le kakafaoga e po akoa Pau o le mea ia e mautinoa Tulafono ka maloloa Makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Lue mai se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Lue mai se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aule me, ai lue mai fapaleni, le u koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. Se aule me, ai lue mai fapaleni, le u koe on mai musika ngai ka mai, pai fai la mu mai o musika o ka fe e, e la mai ai so matine la o ori. Faafofoga mai. O le aso fanau, ou te le o maua ni aso fanau e le i maua mai ni aso fanau o le tatou polokalame i lenei aso. Ae afai o faamanatu lou aso soifua, ia, happy birthday to you. Ia agalelei pea le Atua ma faaopoopo nisi tausaga se tele, maua le malosi, ia aemaise foi o nai fanau o lo o faamanatu aso fanau, ia, tatalo i le Atua e faaopoopo nisi tausaga se tele o tatou tama ma tina matutua, o faamanatuina o latou aso soifua, ia, o le Atua pulepule tetele, toe faaopoopo nisi tausaga se tele aua lava le mafutaga o matua ma fanau. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. O lea ua faaitiitia le mū foi lea i Amerika nei. Tulou le. O lea na timuga le aso ananafi ma anapo. Faafetai i le alofa o le Atua ua maua se timu ia e tau faamama avega ai, ia aemaise o totonu o Amerika nei ma nai tagata ua aafia, ia faaleagaina uma meatotino ma tulaga faapena ona o le malosi o le afi. Peitai o lea ua 99% lea ua pe ai le afi ona o timuga i le aso anapo, ia aemaise foi le ananafi. Tago viia pea le alofa ma le agalelei i le Atua faasoa ina ua mafai ona, ia, timu lenei le aso ananafi ma anapo. O lea foi e faatimutimu lenei aso. Talosia pea ia saga timu pea lenei vaiaso, ia, ina ia mautinoa ai pe o le afi. O San Diego foi na maua i le afi i le vaiaso na tea nei. E 5 minute mai le matou fale, tulou le faafofogaaga a Samoa. O lona uiga latalata le mu lea na mua ai San Diego ia i matou. Ia, peitai ia na mu le vaiaso na tea nei, ia o lea na mafai ona control. Ia, ae lea la ua 100% le pe o le afi, ina ua timuga le po anapo, ia ma le aso ananafi. Ia, o vavega fai a le Alii, ia aua lava le laveaiga o ona tagata. Ae faafetai foi i le paia o le aufaigaluega le nofo tatalo, ia aua le feagai ai ma faalavelave. Ia aua o tatou o tatou faifeau ma o tatou faafeagaiga, o latou lava e tatalo i lea aso sa ma lea aso sa, aemaise o aso uma, ona o tulaga faapea. O lea foi sa nofo tatalo Amerika, ia se vai fofo, aua o le mea upu moni, ua le mafai lava ona control le afi, le mafai ona control. Peitai o lea ua 99% o lea ua faaalia mai ua pe le afi. E faafetai i le Atua, faafetai, faafetai foi i le tatou atunuu le nofo tatalo, ia ona o, aemaise o nai tagatanuu o Samoa o lo o afifio ma papaaao ia i totonu o Amerika nei, aemaise le itu lea na i ai le afi o lalo i luga i LA po o Los Angeles, ia e tele ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia e viia le Atua. Ia, ta atu se pese lea e tulai mai fai sau saasaa, a maea, ia ona faaauau lea o le tatou polokalame. Stay tuned. We'll be right back after this. Bang, bang, Lulu, Lulu's going away. Lulu's going to bang, bang, now Lulu's going away. Bang, bang, Lulu, Lulu's going away. Lulu's going to bang, bang. Malo, faafetai le onosai Samoa i lau kita faafofoga. O le weekend na tea nei, o lea sa faaauau ai le fono a le Matagaluega a le EFKS i Amerika nei. Ia, manaia le tau o Las Vegas. Usually o amataga o tausaga o matua malulu, peitai, o lea na maua le mafanafana e a i le 50 ane, between 60, 50 and 60 le malulu o Las Vegas. Ia, na maua se mafanafana e feagai ma le aufaigaluega aemaise foi le auusufono. Viia pea le alofa o le Atua ua faaiuina ma le manuia fonotaga ia a le Matagaluega. Tele mataupu sa talanoaina, ia na i ai foi nai suiga o tofi ma tulaga faapena, ona o nisi o tatou tama ma le aufaigaluega o lea o le a penisione, ia e tulai mai foi ia nisi foi o tama, ia e avea e suia tulaga o pei ona i ai faatonu ma tulaga faapena o le Matagaluega, ia avea foi isi tama ma le aufaigaluega fai ma toeaiina, ia e sui ai ia nai tama foi o le a faamalolo, ia ona ua iu ma le manuia le taumafaiga foi, ia penisione mo lenei foi tausaga. Ae viia le alofa o le Atua, o lea foi ua toe taliu mai i fanua, ia aemaise foi matou sa malaga atu lea i le fono, le gata o San Diego nei, ia a o LA, ia San Francisco, Utah, o Seattle, ia malaga solo mai, ia aua le fono i luga i Las Vegas. The reason why e fai i Las Vegas ona o le center foi lele e lakalaka i falesa uma ma pulega uma o le tatou Matagaluega. O le mea lea e ala fai i Las Vegas. Ia ma maua se avanoa e o e faamalolo le mafaufau, taaalo ai i masini, maua sina seleni, ia toatele foi o isi na iu manuia, ia e toatele foi na omai ma le gau. Ia ae faafetai le Atua ua iu ma le manuia fuafuaga uma a le Matagaluega. Ia masalo pau ia nai tala ua maua atu i San Diego nei, aua le faafofoga a si o tatou atunuu. O lea ua faaiuina taaloga i le va i le taaloga football. O lea la o le a fetaui nei ia Philadelphia ia ma Kansas City i suega o le Super Bowl a Amerika. Mataulia pau lea, tasi lea taaloga sili ona taua ia Amerika, ia e saili ai le siampina o lenei tausaga i le Super Bowl. Mataulia foi lea na ou fai atu ia, lea na fai atu lau tala i le vaiaso tea nei, ua tatau ona tuu mea ia o taaloga i Aso Sa. Ia, o Amerika ia e fiafia i taaloga i Aso Sa. Ia e tele ni mau mea o tupu mai. Ia tatou tatalo i le Atua. Tatalo mo le gasegase a Malo e feagai ma si o tatou atunuu o Samoa. Ia, e le aoga ona tatou tusitusilima, ia faapea o ai ma ai. Pau lava lea o le tatou tatalo i le Atua, ia, ina ia toe foi lo tatou Malo i le tulaga masani ona i ai. Ia, tatalo ina ia maua le agaga o le loto faamagalo ma le maualalo, ia, tatou te tatalo mo taitai o si o tatou atunuu, ina ia maua le toafilemu o Samoa. Aua o le upu moni o le taimi lenei, ua le iloa e Samoa po o fea le tulaga lea e i ai le faigamalo. Ua feteenai foi finagalo o le atunuu. Tatou tatalo mo Samoa, ia, ina ia toe foi se lelei. Manuia tele lenei vaiaso i feau ma galuega. O le auaunaga masani a le tatou TV Samoa. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Afai foi ua i ai se tala ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei aso, alafo ia i nuu le aina, e matua atu i ina so matou faamatalaga. Ia agalelei le Atua, manuia feau ma galuega o le vaiaso. Soifua ia lou atunuu pele.